Ada satu guys. Bismillah. 54 meter. Jatuh guys. Melebok deh guys, jatuh guys. Oke guys, kita ambil dulu guys. Nah, targetnya tadi di sana guys. Tuh, kita lihat. Nah, itu tadi targetnya. Pas di ujungnya. 54 meter. Oke guys, kita ambil dulu buruan. Kucing kita guys, udah disantap kucing lagi. Tuh kucingnya tuh kekenyangan tuh. Waduh, yang terhidup nih ambil burungpunai. Wah, pantas udah ditungguin burung di bawahnya, kucing di bawahnya. Habis buruannya dimakan kucing tuh. Nah, tuh kekenyangan tuh kucingnya. La ilah. Ada kucing di bawah sini nungguin burungnya. Kacau dah, gak apa-apa lah, rezekinya dia, gak apa-apa lah. Tuh kucingnya tuh. Oke, kita balik aja, udah disantap sama dia. Pantas buruannya hilang. Ternyata ada yang tungguin. Nah, dia kesini tadi dia. Jatuh ke bawah sini, sambut kucing. Oke lah, lanjut lagi nyanggongnya. Ikhlaskan aja buat kucing itu. Nah, kita dari atas sana tuh. Oke guys. Bismillah. Ini guys, alhamdulillah. Poin guys. Masih di sampingmu kok, dekat. Bismillah. Loh, hidup lagi. Loh, ajarkan. Bismillah. Enggak, selesai sudah itu. Kita banyak betul daun yang lindungin sini. Bisa. Liatin.
Jatuh sudah. Pecah kepalanya. Aduh, pecah kepalanya. Aduh, satu. Bismillah. Jatuh. Mana itu? Aduh. Bismillah. Diperi. Oke guys. Kita coba pakai unit kita guys ya. Bismillah. Tuh. Aduh. Mantap sekali aja sudah.